Alejandro 325. Y estamos en un nuevo video, todos para el canal. Hoy les traigo mi barco, que me lo compró mi mamá cuando yo tenía creo que 3 años. Oh, sí, a los 3. Yo le dije, ¿por qué no se los enseño? Yo les voy a enseñar, miren. Ya saben que ya va a venir este mes de calor, de primavera. No me acuerdo de qué. No. Yo voy a un rancho con mi tío, que tiene toda mi familia. Ahí jugamos, tiene una alberca él. Y miren, este es el barco. Lo puedo meter a nadar, a jugar yo en la alberca. Miren, esto es. Miren, esta cosita a mí me dieron un pincho cuando lo compré. Lo clavo en el piso, lo clavo, pongo esta cosita, la meto así para que no se vaya y ya. Pero lo que yo pienso es que digo, pues sí, pues déjame se los traigo. Se los traje porque me he subido videos, porque como se me ha olvidado, tengo muchos pendientes. Digo, pues déjame les hago un video hoy, que es sábado. Y el lunes no tenemos escuela porque hay puente. Y por eso se los traje. Porque los lunes, martes, miércoles yo voy a entrenamientos de béisbol. Y yo digo, pues déjame grabo ahorita porque hoy no tengo. Y lo quise grabar. A la mejor mañana grabo otro con mi primo Ethan. Por cierto, grabé uno. Dejen comentarios, no han dejado. Yo estoy buscando, suscríbanse. Quiero likes. Quiero 5,000 para más videos que grabe. Si no, no les traigo. Bueno, espero que les haya gustado el video. Suscríbanse, denle like. Hasta pronto. Adiós.